Сунтарулуһун агалбаһлыга Анатолий Григорьев бирихигер быйыл Сунтарулуһу гарбатурдар оонюлара диэн күрәк тохсус төгүлүн ытыллар. Быйылгы күрәккә кайдак туок болуга янока биһәгә Гавриил Михайлович кытта кепсетия кайын кайдан быһылаакты каһыга яна туок ханалаак кытай бу күрәк туһунан. Төгүннән вон арас күрәк барса бар, интеллектуальна күрәк катыя бар. Вон бу кәннеттен абсолютно күрәктен бар. Олдук капсагайга, мастаддыгытыгар, бирган көтө тутумар кирген күрдүк күрәккә, оны муту кая быһарбыт. Томонда хиҗаннар биге ваттар бит, ваттар бит этхан өттүнән хайдан хыттагыл 90 онна гыттар нәйлектер бител банелләр. Делал халта спартакиада теридде ол кудук болду быйыл 11 терәһем болар. Аны бу хылга болла бастыгы терәһем спартакиада та бу ботуда күрәктәрен хагалына. Быйыл билер биден гыды 900 төгүлүн тыллар. Эйил онус болар десятилетия уже терелибитан аны бу быйыл ус Бахалаган Анатолий Васильевич терен хагалабы терәһенә бу хылтан хыл элбән жон кыттара элбән яра олус үчүй. Ахантын жебилигин салгы хамай бу жон көгөн тардар комур капсагай болуга оннотон же бу кабары аны интерьерги сяга вакыты ятып көрөк биттен эренә бит. Сагай мен хамы хөбүлүр көрүңүм. Муманна эрки туага барда манна баарылды. Күйе, ымсага, уага оны бу эдерде чапытын билин уя туактур. Тинададда. Он сетте команда барыттан бу быйылгы күрәккә ан бастыгыдын кыттар нәһилектер эмия баалар бу холобура коро нәһилеги тәниме команда турорунаннар бу билеген эстафетага бастыгы местени ылылар аны билеген комур капсагайга кыл мүчө 2 местени статистикичи онтон жа аял кепсе бу команданы кайдак туроруннугу оннотон күрәккә кыттарга кайдак кысаналак турагы Ота команда вот бәһә бир кибет кастан хада улахан кылга ола дибета аны бүйүн катабы Крабрапыт колледж кöyүнө робутун көңүлдөртөмүт бүйүн команда утолан пакетиңе киттинеп эстафета бастыгы комурга сайгы хунтардыктан хотторон кыгыла кисместе болду төчү рининники даана сәттөт көрүнгө
Kürekte самый зрелищный индиан хөвлүүн мастардахына. Мин аллыңа бөхөлөгөттөн кыттажыбыт 5 болан келбит. Күрек үшөй тыңаһыннах, тахамнах күстә хамандалар бар күстәхтер мен тахтан хок би. Бозымда күрәхтәре команда теринәмит келен кыттаҗабыт. Жонната бу күрәхтә тимүгенә та тен үшү диебит. Мастер дирезорта тыңанна кишилер кеннәттән та басты местен алды. Устьян эхлеген атыттан батуда күректеле кыттажабын амбастыкын манна. Онтон быйыл хаянды кыттабыт жеммит команда теринен кытынныбыт. Мин сахаян турабын бу улуу сихигер нехлек олоктактараныр активный жаннар эбет. Күректеги төһөнөн эббэх кыттачыла хочонан будан активный тыгаһыннах чехней очко ахсыта еген олох. Фотода күрәхтәргә демет. Илемне нәһәлегеттән гәрән кыттаҗабыт. Бу билеген бәһесте химак була турар. Яһынна көтөгүдән хеттон келеләх кулга селит бар. Оны көтөгөн иҗәһәннәрдән тептердәрдәс кайда. Таби команда чүдик кәрчимнәхтә кыттаҗабыт. Табар һәмәрме залга һаҗабыт жарыктанабыт. Тан сигене бәвит кыйны багырды. Hadi şu külək boltalar da begi komandandan bu ikkis kıtta hamıt jegar ulus ko toksuz külək teyi boltalar evet bir iki yen kıtında da bastı kıtta hamıt der ortak hoşa tebit bilgen hindi şu dibar ne ko kona komandada. Бұл найба келен көрөк. Астам тохта термот чөй. Кандык нәһлек жагыр. Илемнер. Да сәһилүү белән булар була. Онда мекелер бит. Хейлер бит бәвит, хейлер горояй кал. Онда кайны бар кем күстә калкыйыр. Кадаттарга балей датым. Ата hen онагыз командатын та орто хаҗаллар. Ушөйдүк кытындылар. Тоқта тақ күрәгә бит. Эрҗаннар күстәктән халынны бит хөктү бит. Бу канаттар дигитен көрдү бит тоқта хүрдәктер. Хунта дир көрәм баран ул хөктү. Ул кайта хаҗыр күрдүктер. Эчи күстәре дә бит, кырыктары да бит. Командандан түймәктәр кенлеттен тон бу личный күрәктәгеләр хагалынлар. Укыптык бу личный күрәккә мастерлар китбәттер. Олыһын би нәһлектән тор үсү бу личный күрәктәге китәҗәлләр.
Төрдүс попытка удуттан бастадыбыт. Бастамыт өрен көтен турабыт. Күчтах утарсачылар. Бүдө хеккелери үс команда боламыт. Тең очколар баны сүппит антон же. Бир очкондан кайдыбыт икс болбут командан. Эхил онус ювление көрөктегеме эсе күчкәтчелемен келехбит. Онысы хаңа командалар эме келен кыттың янын рабыт. Мактан эмете товарищтар бар, тренерлер бар, жоммор, эрге бар, бараларгар команда бар. Онна дальше больше. Манны күрөктен ехбит. Аны сылга эше эби манны буларга. Бодур күрөктен ачылегер уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Айхал! Айхал!